Evet, bugün konuklarımız Dış Politika Enstitüsü Başkanı ve ODTÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Bağcı. Birazdan da Habertürk Dış Politika ve Güvenlik Politikaları yayın koordinatörü Çetin Erçetin bize katılacak. Hoş geldiniz Sayın Bağcı. Teşekkür ederiz vaktiniz için. Sesim ulaşıyor mu acaba Profesör Doktor Hüseyin Bağcı'ya? Emin olmak isterim ama emin olamıyorum. Evet, merhabalar. Ha tamam, endişe ettirdiniz bir anda Sayın Bağcı, sesim ulaşmıyor diye düşündüm ama galiba şu anda net alabiliyorsunuz, duyabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Tekrar hoş geldiniz. Çetin Bey, dediğim gibi birazdan bize katılacak. Arkadaşlarım bana bilgi verirse sevinirim. Acaba arada biraz sesim birkaç saniye geç mi gidiyor arkadaşlar? Birkaç saniye geç gidiyor. Peki Sayın Bağcı, siz beni birkaç saniye geç duyuyorsunuz. Bunu hesaba katarak konuşacağım. Öncesinde saydığımız 5 ülkeyle bir genel bakış, bir ufuk turu yapabilir miyiz? Neredeydik, nereye geldik? Bugün Orta Doğu'da yeni sayfa, hangi sebeplerden ötürü yeni sayfa Türkiye açısından? Evet, Orta Doğu'daki o muhteşem yalnızlıktan muhteşem işbirliğine doğru bir dönüş var. İbrahim Kalın'ın kullandığı bir kavramdı bu. Türkiye son 5-6 yılda Orta Doğu ülkeleriyle, tabii daha önce de Suriye ve Mısır'la ilişkilerini koparmıştı. Şimdi bu ilişkilerin yeniden tamiri ve yeniden düzenlenmesi ve Türkiye'nin deyim yerindeyse sahalara geri dönmesi söz konusu. Hangi anlamda? Söylem bazında. Yani tartışmacı, kutuplaştırıcı bir söylemden işbirliğine giden bir söyleme doğru dönüş var. Bugün Cumhurbaşkanı'nın sabahleyin açılışını yaptığı İslam ülkeleri parlamentolar arası toplantıda işaret ettiği bir iki nokta vardı. Oradaki söylemlere baktığımızda çok daha yumuşak bir söylem takip etti. İşbirliğini ön plana çıkardı ve önümüzdeki günlerde de görüldüğü kadarıyla Mısır ve Suriye'nin yanı sıra Suudi Arabistan'la da ilişkilerin yumuşayacağı gözüküyor. Siz de az evvel söylediniz, yani kavgalar oluyor, barışmalar oluyor. Bu uluslararası politikada olan bir şeydir. Önemli olan tekrar işbirliğini artıracak, toplumların menfaatini ve refahını ön plana çıkaracak politikaları takip etmek. Türkiye bu anlamda bana göre yanlış atılan adımların doğruya dönüştürülmesi yönünde bir harekete girişti ki Türkiye'nin Orta Doğu'da yalnızlıktan kurtulması, bunu özellikle Akdeniz'deki gelişmeleri de göz önüne alarak söylüyorum. Önemli bir gelişme. İsrail'li olsun, Mısırlı olsun, Suriyeli olsun, Türkiye'nin konuşmaması zaten eşyanın tabiatına aykırıydı. Yani bizim geleneksel dış politikamızda Türkiye'nin hiç bu kadar yalnızlaştığı bir süreç yaşanmamıştı. Bu coğrafya için söylüyorum. Şimdi bu yalnızlıktan kurtulmanın her adımı bana göre Türkiye için önemli. Konuşmak, diyalog içinde kalmak her zaman önemlidir. Yani bizim bu ülkelerle kavgalı olmamız Türkiye'nin lehine bir durum değildir. Türkiye'nin vazgeçmesi gerektiği durum gördüğüm kadarıyla şu ki Cumhurbaşkanı konuşmasında ona işaret etti. Yani Arap ülkelerinin iç işlerine karışmamak, onlara nizam vermemek, onlara ayar çekmemek gerekiyor. Türkiye bu kutuplaştırıcı politikalardan şimdi yavaş yavaş uzaklaşmaya başladı. Bu iyi bir gelişmedir. Türkiye açısından önemli bir gelişmedir. Bölge için önemli bir gelişmedir. Hele Mısır'la ve İsrail'le ilişkilerin düzelmesi, bir de Suriye ile ilişkilerin düzeltilmesi de buna eklenirse, zannediyorum Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda Orta Doğu'daki etkinliği ve Orta Doğu'nun vicdanı olma, altını çizerek söylüyorum, Orta Doğu'nun vicdanı olma konumunu tekrar kazanabilir. Henüz daha o aşamada değil. Ne demek Orta Doğu'nun vicdanı olmak? Orta Doğu'nun vicdanı olmak benim 2000 yıllarda kullandığım bir kavramdı. Orta Doğu'da İsrail ile Arap ülkeleri arasındaki anlaşmazlıklarda tarafsız bir şekilde arabuluculuk yapmak, büyük ağabeylik değil ama demokrasisiyle, insan haklarıyla, kadın haklarıyla örnek ve model ülke olarak bu ülkelerin hem demokratikleşme hem de kendi içlerinde reform yapma ve İslam dünyasında da
birlikte hareket etme politikalarını sağlamaktı. Mesela Suriye ile İsrail arasındaki görüşmelerde Türkiye çok önemli rol oynadı. Süleyman Demirel zamanlarını özellikle örnek vermek istiyorum. 2000'li yıllarda da 2007'lere kadar da bu böyle devam etti. Yani Ahmet Necdet Sezer zamanında da bu devam etti. Türkiye özellikle Avrupa Birliği ile 1999'dan itibaren hem adaylık statüsünü alması hem de 2005'te tam üyelik müzakerelerine başlamasıyla birlikte hem Orta Doğu'da hem de bütün İslam dünyasında örnek ülke olarak gösterildi ve Türkiye bu ülkelerin ikili anlamda olsun, bölgesel anlamda olsun bütün ilişkilerinde en fazla güvenilen ülkelerden biri konumundaydı. Mesela Türkiye Suriye'yi Avrupa Birliği ile ortaklık anlaşmasına öneren ülkedir. Veya bir başka örnek vereyim. Avrupa Birliği'nin Orta Doğu politikalarında Türkiye çok önemli bir rol oynamaya başlamıştı. Özellikle demokratikleşme konusunda çok önemliydi. Veya İran ile Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'da dahil olmak üzere 5+1 yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyelerinin ve Almanya'nın birlikte olduğu ve İran'ın nükleer politikaları ile ilgili müzakerelerde Türkiye Brezilya ile birlikte rol oynamıştı. Yani bütün iş aslında Afşin Hanım 2011 yılındaki Suriye olaylarına taraf olmakla başlandı. Ardından Libya ile devam etti. Ben size bir şey söyleyeyim. Emekli bir diplomatımızın Müfit Özkeş'in yazmış olduğu Hariciye dışında bir Hariciyeci isimli kitabından söyleyeyim. Libya'ya 1998 yılında büyükelçi olarak atandığında Libya Dışişleri Bakanı Muntazır kendisine der ki unutmayın der, size ihanet etmeyen tek devlet Libya'dır, bunu unutmayın der. Bu çok önemlidir ve biz Libya'da çok taraf tuttuk, yanlış yaptık diye düşünüyorum ben, benim görüşüm bu. Ama şimdi bu süreçlerden tabii Türkiye ders alarak çıkmalı. Dediğim gibi toplumlar, devletler, özellikle yöneticiler belli dönemlerde yanlış kararlar alabilirler. Ama bu yanlış kararlardan geri dönmek asıl erdemdir. Ve şu anda da bu yanlış kararlardan en az zararla dönülecek bir yol arayışı içine girdi Türkiye son birkaç yıldır. Bu iyi bir gelişme. Ben en azından Türk dış politikasını yazmaya çalışan, anlamaya çalışan biri olarak bu gelişmelerin Türkiye için iyi olduğunu düşünüyorum. Türkiye'nin kutuplaştırıcı, ayrıştırıcı değil, özellikle İslam ülkeleri arasında bütünleştirici bir rol oynaması gerektiğini, bunu da özellikle Batı ile birlikte ilişkilerde Türkiye'nin lehine çevirebilecek bir konuma getirmesi gerektiğini düşünüyorum ki bunu yapabilir. Rusya ile olan ilişkilerimizden tutun da Çin ile olan ilişkilerimize kadar Türkiye özellikle Türk dünyasında son dönemde atılan adımlarla birlikte işte Türk Dünyası Ülkeleri Konseyi'nin kurulmasıyla birlikte de Türkiye tekrar böyle dış politikada aktif bir rol oynamaya başladı. Yani Orta Doğu ile kırılan ilişkileri düzenlerken diğer taraftan yeni ilişki biçimleri kurup Türkiye'nin dış politikadaki manevra sahasını genişleten bir sürece girdi. Evet. Şunu ben size söyleyeyim. Son dönemlerde benim özellikle dışarıdan aldığım yani hem diplomatlardan hem yabancı basından yapmış olduğum konuşmalarda, vermiş olduğum röportajlarda bana en çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi Türkiye'nin Türk dünyasıyla bu yeni girdiği ilişki biçimi ileriye doğru nasıl yansıyacak Avrupa Birliği ve Rusya ilişkilerine, bir de Orta Doğu'da Türkiye'nin tekrar bu İbrahim Anlaşmaları ile birlikte ortaya çıkan yeni ortamda kutuplaştırıcı değil yapıcı politikalara dönmesi, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ziyareti, Katar'a yapılan ziyaretler, Suudi Arabistan'ın Türkiye'ye yaklaşımı, İran, bakın biz İran'ı çok fazla konuşmuyoruz ama İran'la Türkiye arasındaki ilişkilerin mesela Suudi Arabistan-İran ilişkilerine etkisi var. Orta Doğu'nun vicdanı derken ben bu kavramı çok bilerek kullandım. Bunu Almanya'da yayınlanan bir makalemde kullanmıştım ben. Ve bu vicdanı olma, yani adaletsizliklere, haksızlıklara karşı gelme ve krizleri yönetmede arabulucu rol oynamak Türkiye'nin önemli bir politikasıydı. Bu politikayı devam ettirmek lazım diye düşünüyorum. Peki, çok teşekkür ederim Profesör Doktor Hüseyin Bağcı. Sağ olunuz. Bu arada